Chail an Clár tle ceannais Sraith trí an urig, fadas a bhfuil Ros Comáin a FF2 ach don idir ísú céim an urig. Cúg cúbach clúr am líana. Bhí mí haldris lán a mura don tle ceannais. Ar nastí Considine. Glúiseach maithana se chuirlaí chéile an pastornach son, Díreach Heimse agus well beidir bhfuil oscailtí an son agus tá cúil ag an Clár. Críocht den chéad scohan sin. Bhí oscailtí go cinnte son i meas na gcosantúirí ag Ros Comáin agus ag idir críoch na steach sa líontáin agus cúil den chéad scohan son. Náirt na gaotha s na sáiléirthaí. Ní hén kickas fos nach an irde nor a hén si na muir ag farra agus tá siad sásta an tríú cúlín ag Glóra Fleming. Gúnta an Clár ibristeach tá oscailtí an sá agus an Clár ag Lurach scór eile. Dín Van Lár Parka deis an son ag Aisling Reedy an countsa in Narda sna scamal agus Haran Shasnán. Scór an clé ag Aisling Reedy an Clár gafach an tosa go ríist. Rihan Ross le cúpla nómna nús ag an Clár agus seachúng a ríisiad an pás sin i bristeach an sa deis a Considine beidir a cúil eile an countsan ag praba dechrachtaí a gáilta na láh an son acu agus tar sé deis do Ros Comáin Circalúthar Nasc agus na cosantúirí ves na háite go choradómh a bheith Ciara McCarthy seach sa lár an sa deis ag an Clár agus an Timróir Lár Parka Aisling Reedy agus é sin Haran Shasnán scóir den scoigh Reedy. Spechaháin eile beidir in Ros Comáin Sinnaíon Ceis an count in ibristeachtaí Amy O'Connor. Love and Maran son is seachtaí lán tosí deis an son beidir ag Lisa O'Rourke Chaslansa. Deis an son ag Ros Comáin agus nada has a líontáin ag Aisling Hanley. Sar clúiseach an son ag Ros Comáin a dul ó dhuine go duine agus ag idir bhí Aisling Hanley in san áit ceart agus beidir nach bhfuil an cléthe hard go fóil. Deis an son an count in tactaisteach agus ag idir ní Irene Loha é a bhuachantá an banán séad a hansa an bua tucha Loha ag idir ag an Clár Chrid Ros Comáin go dtí deireanna feda a gá chúlín atra cógáir agus leis an Clár héna sé ag an Clár héna cahar ag Ros Comáin.